Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Rudy San daripada Hentam Sejalan Entertainment. DJ Manis anda hiburkan tetamu kepakaran kita. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah SWT. Sama-sama kita ucapkan Alhamdulillahirrahmanirrahim dan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saya harap yang sedang tonton saya sekarang ni sihat dan kalau ataupun tonton nanti ke sihat insya-Allah. Okey, sama-sama kita baca surah Al-Fatihah supaya pengungsian saya dalam FB Live ni dapat barokah insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, kita dah ada di bahagian 2 untuk kemusykilan tentang solat Jadi kita ni solat tapi kadang-kadang banyak ada kemusykilan kita nampak ni, kita dengar tu mana yang betul Jadi untuk saya ulaskan, saya ni bukan ustaz dan tak akan jadi ustazah kerana saya lelaki dan jauh sekali ulama. Jadi saya jumpalah video ni di YouTube dan saya pecah-pecahkan itu cakap orang betul jadi video-video pendek, jadi kita boleh kongsi bab-bab yang tertentu dan insya-Allah Ustaz Abdul Somad daripada Indonesia dapat ulaskan sedikit jadi kepada yang dah solat mantap bagus, yang masih belum solat mungkin tak tahu solat, carilah guru untuk belajar dan mula secepat mungkin. Saya doakan supaya anda istiqamah. Jadi ni dah bahagian 2 jadi ada yang tanya mana bahagian 1? Pada yang terlepas, saya ada share linknya di atas dan anda boleh tontonlah lepas live ni. Okey, jadi bahagian 1 kita dah cover pasal niat, pasal takbiratul ihram dan doa iftitah. Dan sekarang di bahagian 2, tadi di bahagian 1 Jadi di bahagian 2 pula, kita nak huraikan pasal baca basmalah ataupun bismillahirrahmanirrahim sebelum surah Al-Fatihah. Ada yang baca, ada yang tidak. Ada yang baca secara senyap. Mana satu yang betul? Kita suruh Ustaz Abdul Somad untuk untuk uraskan. Okey, kita tonton video ni. Selanjutnya membaca basmalah pada Fatihah. Saudi Arabia enggak pakai basmalah, tapi ada basmalah. Mazhab Syafi'i basmalahnya jahar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Mazhab Syafi'i. Sedangkan Saudi Arabia basmalahnya sir. Mazhab Hambali. Hanafi Hambali basmalahnya sir. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedangkan Maliki enggak baca basmalah sama sekali. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Baca basmalah 3 versi. Syafi'i jahar. Hanafi Hambali sir. Maliki enggak baca basmalah sama sekali. Tiga-tiganya benar. Tapi ketika kita tahu bahwa masyarakat itu bermazhab Syafi'i, maka kita jangan menjadi imam yang kontroversial. Lihat ketika Syekh Abdurrahman As-Sudais, imam Masjidil Haram, datang ke Masjid Istiqlal, diminta menjadi imam. Dia di Masjidil Haram enggak pernah baca doa bismillah jahar, tapi ketika sampai di Masjid Istiqlal, apa yang dia lakukan? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selesai Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dia baca lagi basmalah. Rakaat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Videonya ada. Ini artinya apa? Menjadi imam jangan menimbulkan kontroversial. Ini ingin menggiring orang ke jalan Allah atau mau menunjukkan kalau kita beda dengan makmum? Tong-mentong baru pulang umroh 5 malam di Mekah, 4 malam di Madinah. Langsung, nih saya yang benar, kamu salah. Allahu Akbar.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Kok kamu tadi bismillahnya nggak kedengaran? Saya sudah sholat di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, ternyata bismillah jahar itu salah. Bukan salah, kamu yang nggak pernah belajar perbedaan mazhab. Makanya fotokopi buku 99 tanya jawab. Okey, macam ada belajar something tak? Kalau ada belajar something, like dan share lah. Jadi ramai lagi boleh tahu kenalan-kenalan anda ke saudara mara, kawan-kawan, rakan taulan. Dan seterusnya. Dan seterusnya kita nak ulas sedikit pasal baca surah selepas Al-Fatihah. Dan juga isu pasal ta'awuz. Ta'awuz tu kira a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sekali lagi saya cakap, saya tidak boleh ulaskan pasal saya ni bukan ustaz. Ataupun saya tak akan jadi ustazah pasal saya ni lelaki. Dan jauh sekali ulama'. Jadi kita suruhlah yang arif atau bukan kita tengok sama-sama video ni daripada Ustaz Abu Somad. InsyaAllah boleh beri sedikit pencerahan. Okey, kita tonton video ni. Nah, selanjutnya membaca ayat. Membaca ayat dianjurkan ta'awuz. Dalilnya, idza qara'tal Qur'an, kalau engkau baca Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah. Lafaz ta'awuz dua. Yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lafaz ta'awuz yang kedua, a'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Mazhab Syafi'i dibaca terus setiap mau membaca ayat. Rakaat 1, rakaat 2, rakaat 3, rakaat 4 tetap baca ta'awuz. Sedangkan Hanafi, Hambali, Maliki hanya pada rakaat pertama saja. Setelah baca ta'awuz, membaca ayat. Mazhab Syafi'i di pangkal ayat, di pangkal surat, maka dia baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Di pangkal. Sedangkan mazhab Hambali, Hanafi, Maliki tidak baca, karena basmalah itu tidak dianggap sebagai bagian dari surat, tapi hanya sebagai pemisah antara Al-Fatihah dengan surat. Lalu membaca ayat, faqra'u ma tayassara minal Qur'an, bacalah apa yang mudah bagimu dari ayat-ayat Al-Quran. Kebetulan ingat ayat zina, baca ayat zina, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Kebetulan ingat ayat tentang curi, as-sariqatu as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima nakalam minallah. Kebetulan ingat tentang ayat masalah pemimpin, baca ayat, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kebetulan ingat ayat tentang nikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Itulah enaknya kalau imam-imam di Az-Zikra yang hafal Al-Quran, Al-Hafiz. Tapi kalau orang yang enggak hafal, Allahu Akbar lama, ghairil maghdub alaihim waladdallin, amin. Lama dia milih ayat, qul huwallahu ahad. Maka masukkan anak-anak kita pondok tahfiz Al-Quran, menikmati bacaan Al-Qurannya. Hanya saja ada bacaannya, idza amma ahadukum falyukhaffif. Kalau kamu jadi imam maka pendekkan bacaannya, karena di belakang itu ada anak yang sedang masih kecil, ada ibu hamil, ada orang yang sudah tua renta nggak sanggup berdiri, dan ada orang zul hajati, orang yang ada hajat mau cepat pergi. Maka jangan panjang-panjang. Tapi standar panjang pendek itu apa? Panjang itu standarnya apa? Pendek itu standarnya apa? Datang Imam An-Nawawi dari kalangan mazhab Syafi'i, meninggal tahun 676, disebutkannya dalam kitab Al-Azkar. Kata Imam An-Nawawi, dari surat Al-Hujurat sampai Amma Yatasa'alun itu panjang. Kira-kira 1 lembar sampai 1 lembar setengah, 3 halaman. Panjang. Dibaca pada solat subuh dan solat zuhur. Sedangkan dari surat An-Naba sampai Ad-Duha itu sedang, dibaca pada solat asar dan solat isya. Sedangkan yang pendek adalah dari Wad-Duha sampai An-Nas, itu dibaca pada solat maghrib. Jadi kalau pada solat subuh ada imam baca Al-Waqi'ah, idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq'atiha kadzibah. Makmum enggak boleh unjuk rasa. Unjuk rasa, tolong ganti imam Pak Pengurus, karena terlalu panjang, karena dia masih masuk dalam standar imam.
Itulah perlunya imam memfotokopi buku 99 tanya jawab. Di-download boleh Pak Ustaz, download gratis. www.google.com 77 tanya jawab solat, somat, LC, enter, download gratis. 5 menit dapat. Setelah dapat linknya, share Twitter, BBM, WhatsApp, Instagram. Saya sudah download kok nggak dapat Pak Ustaz, paket nggak ada. Habis, makanya beli paket 2 GB. Itu dia macam dapat tak? Clear Alhamdulillah. Kalau tidak mungkin boleh repeat lagi lah. Dan video ni adalah saya potong pendek-pendek, ni bukan video saya. Jadi siapa yang rajin nak tengok video penuh, saya juga ada share link yang di atas. Okey, seterusnya kita akan ulaskan pasal berapa kali nak angkat tangan masa solat, masa takbiratul ihram, Allahu Akbar, dan masa kita nak rukuk, kita angkat berapa kali? 4 kali ke, berapa kali ke, tak payah angkat ke, atau apa perbezaannya, ada yang tak angkat, ada yang angkat. Jadi sekali lagi kita tengok video pendek ni daripada Ustaz Abu Samad untuk dia terangkan pada kita. Kita tonton. Nah, setelah baca ayat lalu kemudian rukuk, mohon maaf Kiai, rukuk, takbir lagi, angkat tangan. Angkat tangan 4 positions. Bukan 4 kali, 4 posisi. Allahu Akbar. 1. Allahu Akbar. 2. Sami Allahu liman hamidah. 3. Bangun dari tasyahud awal. Allahu Akbar. 4. Angkat tangan 4 posisi. Ini sepakat 4 mazhab kecuali Hanafi. Mazhab Hanafi ngangkat tangannya sekali aja. Allahu Akbar. Adapun mau rukuk enggak ngangkat tangan. Bangun dari rukuk i'tidal enggak ngangkat tangan. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali 4 kali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Bangun dari tasyahud awal. Allahu Akbar. Rukuk. Allahu Akbar. Kepala jangan terlalu mendongak seperti kuda jantan melihat kuda betina. Jangan terlalu menunduk seperti sapi ketemu rumput. Tapi datar. Andai diletakkan bejana mangkok di atas, maka tidak tumpah saking datarnya. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Saudara kita yang dari Muhammadiyah ngambil riwayat yang enggak pakai wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, enggak pakai wa bihamdih. Ada lagi bacaan rukuk, ada subuhun qudus rabbul malaikati waruh. Ada lagi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta allahumma rabbighfirli. Ada saya tuliskan beberapa bacaan-bacaan rukuk. Sami Allah. Beda bacaan ketika tulang sedang bungkuk dengan tulang sudah lurus. Ketika antara bengkok dengan lurus, Sami Allahu liman hamidah. Enggak pakai alif. Sami Allahu liman hamidah. Ini ada imam yang baca panjang. Sami Allahu liman hamidah. Ternyata nama istrinya Hamidah. Setelah tulang belakangnya lurus, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. 3 versi. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Sedangkan mazhab Bali pakai riwayat yang pakai wa. Sami Allahu liman hamidah. Apa kata muballigh di belakang? Itu yang pakai mikrofon di belakang tadi namanya muballigh. Dari kata ballagha yuballighu tablighan, muballigh yang menyampaikan suara ke belakang. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal ham. Kenapa di Arab Saudi pakai walakal ham? Kenapa kita enggak pakai walakal ham? Karena memang ada 3 riwayat. Riwayat pertama, Rabbana lakal ham. Riwayat kedua, Rabbana walakal ham. Riwayat ketiga, Allahumma Rabbana lakal ham. Ujungnya sama, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Itu dia macam dapat kalau dapat dan dapat belajar something pada video-video ni, alhamdulillah kita bersyukur yang Allah kasih kita seorang guru walaupun tidak secara 4 mata, dalam secara virtual tapi kita tahu yang dia terwujud pasal saya ada kawan-kawan yang pernah jumpa dia di Batam saya terlepaslah pada bulan Februari yang lalu. Jadi dia bukanlah satu ustaz yang gaib tapi dia memang ada, cuma dia tidak kesempatan datang ke Singapura. Okey, dan sekarang pun kita tak boleh jumpa jadi kita belajarlah di online, insya-Allah.
Dan sekiranya anda dapat pencerahan, dapat belajar something, like dan share lah kepada kawan-kawan. Jadi ramai lagi kenalan-kenalan anda yang faham. Jadi, untuk bahagian 2 ni, saya kongsi 3 je lah. Pasal bila kita nak dapat ilmu tu, kita nak kena serap betul-betul. Tak boleh kalang kabut. Jadi siapa yang terlepas bahagian 1, ada link di atas. Yang ini bahagian 2. Dan kita jumpa lagi nanti di bahagian 3. Ada lagi beberapa video yang akan saya kongsi. Dan pada yang tak sabar dan rajin nak tengok video penuh, dia dalam sikit lebih kurang 30 lebih minit lah. Saya juga ada share linknya di atas dan anda boleh terus tonton semua. Jadi banyak lagi yang kita boleh ulas selepas ni. Jadi bahagian 1 dah lepas, ni kali bahagian 2 dan kita jumpa lagi di bahagian 3. Okey, itulah saja pengongsian saya pada hari ini. Saya Rudisan, DJ Majlis anda daripada Hentam Saja Entertainment, hiburkan tetamu kepakaran kita. Assalamualaikum dan bye-bye.